everybody. Can I have your attention for a minute, please? This is just for all the students. Can you please just double check you're sitting in the correct seat, that you're actually sitting in the seat that's labelled on your card? Os allwch chi gyd sicrhau bod chi'n iste yn y sedd cywir. Diolch yn fawr.
Prynawn da gyfeillion, a chroeso cynnes iawn i bob un ohonoch i Brifysgol Aberystwyth ac i'r seremoni graddio heddi. Fe ddwedon ni yn aml yn ystod y blynyddoedd diwetha, daweto hael ar fryn, ac mae hynny wedi profi'n wir ar Rhyw Penglais heddi. A good afternoon to you all, and a very, very warm welcome to Aberystwyth University and to our graduation ceremony today. Students know well enough the sun shines daily in Aberystwyth, and today is no exception. Mae'r seremoni eleni yn rhai arbennig. Y seremoni o graddio cyntaf yw cynnal ers 2 mlynedd. Croeso arbennig a llongyfarchiadau anferth i'r rhai hynny ohonoch sydd wedi aros yn hir i gael y profiad o gerdded ar draws y llwyfan yma heddi. The ceremonies this year are particularly special, as they are first graduation ceremonies for 3 years. So a particularly warm welcome to those who have waited a long time before walking across this stage to receive your degree and our heartfelt congratulations. Mae'r blynyddoedd diwetha yma wedi bod yn gyfnod rhyfedd ac annisgwyl i bob un ohonom. Ac fel aelod a dirprwy gadeirydd y cyngor y Brifysgol, gai eich sicrhau ein bod wedi gweithio yn galed iawn i ddeall effeithiau y cyfnod yma arnoch chi. Heddiw, gai eich llongyfarch am eich ymynedd a gair o Sir Benfro am fod mor benstiff. Gai hefyd eich annog i gofio popeth i chi wedi dysgu yn ystod y 2 mlynedd hir ddiwetha yma. Nid yn unig y wybodaeth academaidd, ond beth fyddwch chi wedi dysgu am eich hunain, eich cryfderau, eich mannau gwan. Bydd y dealltwriaeth yma, dwi'n siŵr, yn help yn y blynyddoedd sydd i ddod. I'm certain that the Vice-Chancellor will refer to the experiences of the last 2 years when she addresses us later in the ceremony. However, as a member and Deputy Chair of the University Council, we understand that this has been a very difficult time for you. We have all lived through an unprecedented period. Today, we applaud your resilience and your resolve. And a personal word of advice: don't ever forget what you have learnt during the strangest of times. Yes, of course, remember the academic knowledge, but also what you have learnt about yourself, your strengths, your weak spots. They will place you in good stead for the rest of life. Wel, mae heddi yn ddiwrnod o ddathlu, canmol a diolch. A mewn munud dwi'n mynd i ofyn i chi ymuno gyda fi yn y diolch hynny. Today is about celebration and thanks. And in a minute, I'm going to ask you to join me in showing your appreciation to 2 groups of people. Y criw cynta, dwi am ddiolch iddynt ac i chi ddiolch iddynt yw staff y Brifysgol. Rhai ohonynt yn eistedd fan hyn ar y llwyfan heddi. Fel Prifysgol, i ni'n falch iawn o gyfraniad ein darlithwyr i ddysg ac ymchwil. Ond mae profiad Prifysgol yn dibynnu ar gymaint o bobl eraill. Y swyddogion yn yr adran, y staff yn yr undeb, yn y llyfrgell a'r llefydd bwyd, a'r oll bobl na sydd ddim yn amlwg iawn tan bod nhw'n angenrheidiol. The first group of staff to thank today are the staff of the university. We pride ourselves on being a high-performing university in terms of academic teaching and research. And I'm certain that you've benefited from this in your studies. But a university experience goes far beyond academic staff alone, to include departmental teams, union staff, catering staff, porters, security staff, and those others who are largely unseen until they are essential in your life. Felly, newch chi ymuno gyda fi i ddiolch iddynt i gyd.
please join with me in thanking all those members of staff who have contributed to your time here in Aberystwyth. Diolch yn fawr, thank you. Yr ail grŵp i ddiolch iddynt yw eich cydfyfyrwyr. Y rhai hynny sydd wedi cydgerdded gyda chi trwy'r heilwen, y cywodydd a'r stormydd. The second group to thank are your fellow students who have studied alongside you and those who have walked with you during times good and bad. Mae'r blynyddoedd diwethaf yma wedi bod yn heriol iawn. The last years have been challenging. Felly, eto, ymunwch gyda mi i ddiolch i'ch gilydd. Please join me in thanking each other through your applause for both support and just for being there. Diolch eto. Thank you. Nawr, wrth raddio heddi, cofiwch hefyd eich bod wedi cael y profiad o astudio mewn prifysgol yng Nghymru. A'r dimensiwn arbennig mae hynny wedi roi i chi. Mae Prifysgol Aberystwyth wedi bod erioed ac mae parhau i fod yn hollol ymwybodol o'i dyletswydd diamod tuag at Gymru fel gwlad a chenedl a thuag at yr iaith Gymraeg a'i diwylliant. Dwi'n gobeithio bod hyn wedi cyfoethogi eich profiad yn y brifysgol ac y bydd eich addysg, y ffrindiau chi wedi gwneud a'r gymuned yma yn werthfawr i chi yn y dyfodol. We often say that Aberystwyth is a unique place in which to study, and I can attest to that many decades ago. It is a special place in terms of teaching and research, student experience, and an absolutely stunning location. It is also a particularly important Welsh institution with very deep roots in our heritage and culture. We are this year and next celebrating our 150th anniversary, and as a council, we are hugely aware of the responsibility of building on the legacy and contribution of those that established and created this wonderful university. Aberystwyth University will always fulfil its civic duty to Wales, its language and culture. It is firmly rooted in Wales, whilst contributing globally and operating internationally. I really hope that you've had a sense of the uniqueness and the importance of our heritage and influence during your time here. In life, the journey is almost always the exciting bit. As Robert Louis Stevenson said, for to travel hopefully is a better thing than to arrive. Please remember that wherever you now travel in life, wherever your journey takes you, both near and far, you will always carry a piece of Aber in your luggage. You will always, whether in Aberdyfi or Abu Dhabi, Newport or Nova Scotia, be a part of the Aberystwyth community. Ar ran Cyngor y Brifysgol, gai ddymuno'n dda i chi ar eich taith trwy fywyd, a cofiwch yn joio ar y ffordd. On behalf of the University Council, I wish you safe and an enjoyable travel on the journey that lies ahead. Llongyfarchiadau i bawb ar eich llwyddiant heddi. Congratulations to everyone on your achievement today. Diolch yn fawr. Thank you.
Gorau awen gwirionedd. Bydded hysbys i aelodau'r Brifysgol ac i bawb sydd yn bresennol y cynhelir cynulliad awdurdodedig heddiw yma yn Nhref Aberystwyth. Trwy awdurdod Siarter Prifysgol Aberystwyth, yr ydym yn ymgynnull i dderbyn i'w priod wobrau fyfyrwyr, sydd, trwy yfrydiaeth yn y Brifysgol a thrwy ddisg medr a dyfobarhad wedi teilyngu'r cyfryw wobrau. Dathlwn eu llwyddiant yn y gobaith y cant fwynhau iechyd a hir hoedl i wasanaethu eu hoes a'i cenhedloedd, a thrwy ei hymdrechion a cyflawniadau y cyfrannant at wybodaeth a bydd cenedlaethau i ddod, ac ymrafael ar heriau sy'n wynebu ein byd. Nid byd heb wybodaeth. Gorau awen gwirionedd. The best inspiration is truth. Let it be known to members of the university and to all here present that today an authorised congregation is being held here in the town of Aberystwyth. By the authority of the Charter of Aberystwyth University, we meet to receive to their appropriate awards those students who have, through study at the university and through learning, ability and perseverance, been deemed worthy of their awards. We celebrate this success in the hope that they may be given health and long life to serve their generation and their countries, but also that through their efforts and achievements, they may contribute to knowledge and well-being for future generations and confront the challenges that face our world. A world without knowledge is no world at all. Nid byd heb wybodaeth. Mae hi'n toim iawn heddiw. It's incredibly warm today. I can still see a few jackets being worn. Do be very free to take them off. Don't stand on formality today if it's too hot. The message for those on the platform is, do feel free to take your hats off. Okay, it will help. And equally, when you've crossed the stage, do please feel free to take your hats off. Or if you're confident to put them back on, take your hats off now. That's fine, please. It does make a difference. Okay, with that, let's start. Yn rhyddyddus isganghellor, cyflwyno fi chi fyfyrwyr o'n hadran ni a enillodd radd baglor yn y celfyddydau. Margot Llwyd Martin. Chantel Patton Hallett. Kirsten Forster. Martina Belinska. Holly Elizabeth Morecambe. Eleri Wynne Williams. Katie Louise Fels. Kelly Michelle Gomez. Anya Sini. Samantha Laura Davison. Eva Hobbs. Enzo Luis Biagiotti Baccedano. Jenna Edwards. Megan Lily Burrow. Louis Canoa Pasco.
Ariana Pecoraro. Hannah Adams. Sophie Christine Hughes. Rebecca Lamb. Jasmine Eve Lawson. Emily Jane Neal. Fiona Naomi Rice. Stuart Michael Wilson. Ekaterina Arikwai. Harry Jacobs. Bridget Claire Eleanor Maley. Anrhydeddus is-gynghallwr, cyflwynaf i chi fyfyrwyr o'n prifysgol ni, a'n hadran ni a enillodd radd baglor yn y celfyddydau. Anne Ali McNinch. Jack Jones. Caris Ann Jones. Amy Diane Knott. Teleri Mai Griffiths. Becca Rhys Jones. Lowry Glyn Jones. Lisa Harve Hughes. Margaret Ann Smith. Margaret Ellen Roberts. Llyr Abeinion. Dafydd Alwyn Lloyd Evans. Sabrina Veronica Fackler. Sioned Bowen. Alaw Mair Jones. Nia Cerys Lloyd. Gweno Martin. Ellen Harve Roach. Owain Rhys Vaughan. Dewi Llewellyn Richards. Mared Edwards. Heledd Fflir Evans. Robert Dasgalw. Briallt Wyn Williams. Lleici Mair Beb.
Liam James Powell. Troi awdurdod y brifysgol o ymthiriedwyd I mi, dybyniaf chwi I radd baglwr yn y celfyddydau ac I holl ffreniau'r radd hwn. Boed eich gofal yn wastad dros lwydd ac yn rhydedd ein prifysgol a'n gwlad. A'n rhydeddus Is-Ganghellor, cyflwyno fi chi fyfyrwaig o'n hadran ni a enillodd radd baglo mewn gwyddoniaeth. Amy Donaghy. Anrhydeddus Is-Ganghellor, cyflwyno fi chi fyferwyr o'n hadran ni a enillodd radd baglo mewn gwyddoniaeth. Joe Bradley. Luke Carl Clubb. Kaylee Elizabeth Davis. Eleanor Doan. Daniel Thomas Heap. Lucy Annabel Sainsbury. Gillian Smith. Shonard Keris Jerkovich Williams. Grace Sophie Horn. Ha Yu Lue. Olatunde Alawadare. Alexander Pickering. Tristan Nicholas Betts. Abigail Rosalind Corsa. Zoe Ellen Jenkins. Lucy Suzanne Mallard. Devanshi Mehta. Phoebe Nichol. Claire Louise Thomas. Jessica Bryony Weston. Althea Kate Fradley. Rhiannon Camink.
Oliver Plant. Kit Otto Greenwood. Gabriela Zofia Pafosca. Christopher Bowler. Nusha Navel. Leon Rhys-Thomas. Ryan John Burley. Olivia Kubovich. Rebecca Mary Elizabeth Comer. Finley Alexander Donwell Forward. Ruby Louise George. Courtney Jane Goodwin. Hannah Gracie. Malcolm Herbert. Joel Louis Hopkins. Joseph Marlin. Erin McMenamin. Joshua Paris. Natasha Simpson. Timothy Thomas. Bethany Jane Job. Rachel Dye. Simon Thomas. Rebecca Doughty. Georgia Fellows. Jessica Rachel Nash. Alexandra Semenyuk. Maria Voluska. Camilla Jane Erica Beaumont. Amelia Jane Bilson. Millie Rose Buckingham. Charlotte Cooper. Bryony Georgia Creed. Emily Charlotte Alice Everett. Claire Lily Ford Terry. Maisie Ellen Bowen G. Jemima Louise Gibson Wire. Gethin Glynn. Rebecca Harris. Edward Hudson. Elizabeth Hope Johnson. Courtney Emma Jones. Joao Loro.
Hannah Rose Main. Bethany Rose Masson. Eloise Ann Mott. Harry Patel. Robert Daniel Pricer. David Philip Riley. Laura Robinson. Elizabeth Rose Sylvester. Jordan Louis Stone. Anna Grace Volak. Natalie Watson. Rosie Catherine Webber. Troi awdurdod y brifysgol a ymtheriedwyd I mi dybyniaf chwi I radd baglw mewn gwyddoniaeth ac I hoff ffreniau'r radd hwn. Boed eich gofal yn wastad dros lwydd ac anrhydedd ein prifysgol am gwlad. Anryddeddus Is-Ganghellol, cyflwynaf I chi feferwy o'n hadran ni a unithlodd radd baglo mewn gwyddoniaeth. Amy Weston. David Henry Williams. Sophie Wilde. Fionn Eve Baines. Claudia Gillick. Samantha Ann Heath. Bethan Lynn Hughes. Chloe Carolyn Patricia Island. Daniel Charles Pye. Laurie Beth Rachel Underhill. Chloe Ella May Wrighton. Nicholas John Conway. William D'Alessandro. Eleanor McCarthy. Jared Lee Thomas. Nathan Britton. Samuel Daffren.
Eleanor Myfanwy Lewis. Amy Nithlemill. James Adam Shelton. Jun Wang. Tabitha Witts. Hannah Brody. Jessica Louise Hooper. Elodie Myers. Finley Reynolds. Sarah Walters. Jessica Balkman. Jake Brown. Charlie Marvellous Clapham. Rebecca Collins. Jordan Eland. Alexandra Kapinska. Hannah Pavawek. Rita Alexander Pertilati. Mohammed Habiba Rahman. Jessie Tannehill. Alexandra Dayring. Asia Dixon. Carmen Kahu. Anna Justinia Malikowska. Chelsea Nicklinson. Alison Tanali Turkius Sanchez. Hannah Louise Graham. Nathan James Grove. Ellen May Lees. Holly Biddle. Thomas James Broster. Grace Cohen. Amelia Earnshaw. Alan Nathan Edwards. Sophia Everett. Edward Field. James Hartley. Elizabeth Kerris Harvey. Abigail Hodgkinson. Walhan Hussain. Shay Potts.
Stedman Register. Thomas Stakes. Bethany Lauren Mary Sykes. Rakeem Lashley. Taliesin Brett. Samuel Cowell. Glenn Paul Gordon. Richa Paul. Rosedonna Williams. Joanna Helena Semrau. Andrew Barnard. Calvin Collar Walden. Joshua Martin Samuel Hayden. Thomas William Haynes. Frederick Jevons. Matthew Jones. James King. Michael Maslikov. Cohen Norderge. Summer Lee Olivia Salisbury Payne. Emmanuel Ajibola Sanya. Morgan Shaw. Christopher Rickus. Ralph Butchers. Benjamin James Chamberlain. Morgan Hope de la Salle. Aidan Patrick James Gowing. Betty Harrison. Elsa Llewellyn. Matthew John Reynolds. Joe Stevens. Chloe Collins Farrell. Gemma Price. Troi awdurdod y Brifysgol amthuriadwyd i mi dybyniaf chwi I radd baglo man gwyddoniaeth ac I hoff ffreniau'r radd hon.
Boed eich gofal yn wastad dros lwydd ac enrhydedd ein prifysgol a'n gwlad. Anrhydeddus Is-Ganghellor, cyflwynaf i chi fyfyrwyr o'n hadran ni a enillodd dystysgrif uwchraddedig y Brifysgol. Llian Alice. Angharad Lynn Davies. Margiad Ellen Lloyd Dobson. Troi awdurdod y Brifysgol ymtheriedwyd i mi, dyba ni afchwi i'r tystysgrif uwchraddedig y Brifysgol, ac i hoff ffreniau radd hwn. Hawdd amor eto, dag yn y Brifysgol eich derbyn i'r cymhwyster hwn. Anrhydeddus Is-Ganghellor, cyflwynaf i chi fyfyrwyr o'n hadran ni a enillodd radd athro yn y celfyddydau. Abigail Eve Crook. Margaret Eva Bowen. Katie Yvonne Gramich. Troi awdurdod y Brifysgol a ymtheriedwyd i mi, dyba ni afchwi i radd athro yn y celfyddydau ac i hoff ffreniau radd hwn. Hawdd amor eto, dag yn y Brifysgol eich derbyn yn y athrawon. Anrhydeddus Is-Ganghellor, cyflwynaf i chi fyfyrwyr o'n hadran ni a enillodd radd athro mewn Bioleg. Eleanor Jo Davis McCoy. Daniel Fenton. Grace Annie Thomas. Eleanor Rose Wilson. Daniel Stanton. Samuel Peter Young Cannon. Philippa Lee. James Harvey Horwood. Veronica Zapalska.
Harry Hugh Champion. Charlie Hughes. Edward Jones. Molly Louise Tildesley. Amelia Vizoka. Callum Nightingale. Adriana Starapa. Neve Buse. Tina Kramarich. Vincent Pete Brinton Haywood. Molly Abigail Rowell. Troi awdurdod y brifysgol am theriedwyd I mi, dybanu a'ch chwi I radd athro mewn bioleg ac I hodd ffreniau'r radd hwn. Hawdd amor eto, dag yn y brifysgol eich derbyn yn y thrawon. Anrhyddedus Is-Amgylcheddol, cyflwynaf I chi, fyferwyr o'n hadran ni, a enillodd radd athro mewn ymchwil. Daniela Violet Bryce. Megan Alice May Elsmore. David Hutchby. Molly Keith Baker. Joshua Tudor Nelthorpe Cowan. Isabel Guadano Procheski. Grishel Heath Roberts. Tia Jade Fryatt. Catherine Sankey. Sophie Alicia Cameron. Charlotte Lauren George Webster. Troi awdurdod y brifysgol am theriedwyd I mi, dybanu a'ch chwi I radd athro mewn ymchwil ac I hodd ffreniau'r radd hwn. Hawdd amor eto, dag yn y brifysgol eich derbyn yn y thrawon.
Anrhyddeddus Isgang Hethlo, cyflwyna fi chi, fyferwyr o'n hadran ni, a enithlodd radd athro mawn gwyddoniaeth. Benjamin Joel Edwards. Angharad Rhian Griffiths. Hannah Louise Maylard. Oliver de Hauteville Bell. Andrew Peter Bradley. Troi awdurdyd y prifysgol amtheriodwyd I mi, dybanu a chwi I radd athro man gwyddoniaeth ac I hoff ffreniau'r radd hwn. Hawdd amor eto, dag yn y brifysgol eich derbyn yn y thrawon. Anrhyddeddus Isgang Hethlo, cyflwyna fi chi, fyferwyr o'n hadran ni, a enithlodd radd athro mewn athroniaeth. Cameron Gorty. Robert Jeffrey Jacques. Rachel Stafford. William Morris Heath. Troi awdurdyd o brifysgol amtheriodwyd I mi, dybanu a chwi, I radd athro mewn athroniaeth ac I hoff ffreniau'r radd hwn. Hawdd amor eto, dag yn y brifysgol eich derbyn yn y thrawon. Anrhyddeddus Isgang Hethlo, cyflwyna fi chi, fyferwyr o'n hadran ni, a enithlodd radd dwythir mewn athroniaeth. Caio Ambrosio Leal Dutra. Mathilde Buet. Claire Florence Collett. Holly Craven. David Cuttress. Daniel James Forster. Lorenz Kenneth Fuchs. Gina Alessandra Garson Martinez.
Troi ardurdod y brifysgol am theriadwyd I mi, dibynnu chwi I radd dwythio mewn athroniaeth ac I hoff ffreniau radd hon. Hawdd amor eto, dag yn y brifysgol eich derbyn yn ddoethuried. Turn on. Anrhyddeddus Is-Ganghethlol, cyflwynaf I chi fyferwyr o'n hadran ni, a enillodd radd dwythir mewn athroniaeth. Amy Healy. Lindsay Mail. Newan Mahandarim Walawi. Gilda Padalino. Louise Radley. Manod Williams. Rhys James Jones. Nathan Allen. This way first. Troi ardurdod y brifysgol am theriadwyd I mi, dibynnu chwi I radd dwythio mewn athroniaeth ac I hoff ffreniau radd hon. Hawdd amor eto, dag yn y brifysgol eich derbyn yn ddoethuriaid. Anrhyddeddus Is-Ganghethlol, cyflwynaf I chi fyferwyr o'n hadran ni, a enillodd radd dwythir mewn athroniaeth. Laura Camarisano. Rebecca Entwistle. Jessica Charlotte Abigail Friedersdorf. Nicholas Gregory. Rebecca Hindhoff. Benjamin James Hume. Troi ardurdod y brifysgol am theriadwyd I mi, dibynnu chwi I radd dwythio mewn athroniaeth ac I hoff ffreniau radd hon. Hawdd amor eto, dag yn y brifysgol eich derbyn yn ddoethuriaid.
Anrhydeddus Is-Ganghello, cyflwynaf i chi fyferwyr o'n hadran ni, a enillodd radd doethir mewn athroniaeth. Rosario Lacono. Philippa Helen Lewis. Marina Munoz Trevino. Alex Timothy Nunes. Benjamin Philip Roberts. Rebecca Weatherhead. Ian Place. Troi ardod y Brifysgol a amtheriedwyd i mi dibynnuaf chwi I radd doethio mewn athroniaeth ac I hoff ffreniau'r radd hon. Hawdd amor eto, da gan y Brifysgol eich derbyn yn ddoethuriaid. Anwyl gyfeillion, I ni nawr yn cyrraedd pwynt arbennig yn y seremoni pan fyddwn ni'n cyflwyno cymrawd newydd i'r Brifysgol. At this point in the proceedings, we have the real pleasure of witnessing the introduction of a new fellow to our university. Ein cymrawd newydd heddiw yw Myrddin ap Dafydd, cyn-fyfyriwr sy'n fardd o fri, yn gyhoeddwr, yn ddarlledwr, ond hefyd gyda'r Eisteddfod Genedlaethol Tregaron yn agosáu, yr archdderwydd wrth gwrs. Today's new fellow is Myrddin ap Dafydd, decorated poet, 2 times winner of the National Eisteddfod Chair, broadcaster, publisher, and a former student here at Aberystwyth. Here to present Myrddin as a fellow, may I introduce another celebrated author and poet from our Department of Welsh and Celtic Studies. I gyflwyno Myrddin yn ffurfiol o Adran y Gymraeg ac Astudiaethau Celtaidd, Eirig Salisbury. Diolch. Ddirprwy gadeirydd y Cyngor, Is-Gynghellor, Graddedigion a chyfeillion. Pleser o'r mwyaf yw cyflwyno Myrddin ap Dafydd yn gymrawd Prifysgol Aberystwyth. Deputy Chair of Council, Vice Chancellor, graduates and supporters, it is an honour and a privilege to present Myrddin ap Dafydd as a Fellow of Aberystwyth University. Go bryn fod neb sy'n gwybod y peth lleia am ddiwylliant Cymru heb glywed enw Myrddin ap Dafydd. Fel bardd a chyhoeddwr, mae enw o gyfystyr a barddoniaeth gyfoes fyw
a llyfr da. Mae ddylanwad yn fawr ar genedlaethau o Gymru ac nid yn lleiaf arna fi fy hun. Fel llawer bardd arall, mi ddysges i reolau'r gynghanedd drwy ddarllen cyfrol Myrddin, Clywed Cynghanedd, canllaw modern i Gerdafod sy'n dangos gallu Myrddin i gyflwyno hen grefft mewn ffordd gwbl gyfoes a pherthnasol i ni heddiw. Os oes gen i athro barddol, felly Myrddin yw hwnnw, ac mae'n bleser gen i gyflwyno heddiw. Cafodd Myrddin i fagu yn Llanrwst, yn fab i ddau a wnaeth lawer iawn i roi'r diwydiant llyfrau Cymraeg ar ei draed yn y 50au. Yn ôl Myrddin, llyfrau oedd fy nhegannau i yn blentyn. A does rhyfedd iddo ddilyn i'r rieni i fyd llyfrau maes o law a dod yn ddyn busnes hirben. Daeth i Aberystwyth yn fyfyriwr am 5 mlynedd ddiwedd y 70au, cyn symud yn ôl i Llanrwst yn 1980 a sefydlu i wasg ei hun, gwasg Carreg Gwalch. Mae'r busnes hwnnw'n dal i fynd o nerth i nerth ac yn un o gyhoeddwyr mwyaf llwyddiannus Cymru. 10 mlynedd yn ddiweddarach, yn 1990, enillodd Myrddin gader yr Eisteddfod Genedlaethol yng Nghwm Rhymni ac ailadrodd y gamp yn Hyddewi yn 2002. Yn ogystal â bod yn feistr ar fesurau traddodiadol y cywydd a'r englyn, mae Myrddin yn enwog hefyd am wneud defnydd heleth a dyfeisgar o lawer o fesurau caeth a rhydd. Ef oedd bardd plant cyntaf Cymru rhwng y flwyddyn 2000 a 2001, ac mae o wedi cyhoeddi cannoedd o gerddi eiddo ei hun i blant a llawer iawn o feirdd eraill. Mae o'n aelod o dîm y tir mawr ar raglen radio Talwn y Beirdd, BBC Radio Cymru, un o dimau mwyaf llwyddiannus y gystadleuaeth honno. Ac mae o hefyd yn un o sylfaenwyr y cwmni llwyddiannus Cwrw Llun. Mae o hefyd yn gyfrannwr cyson i gylchgronau a phapurau bro, ac yn awdur llawer iawn o lyfrau rhyddiaeth i oedolion ac i blant. Myrddin hefyd yw arch dderwydd gorsedd Cymru, swydd y mae o wedi i dal ers 2019, pan gynhaliwyd yr Eisteddfod Genedlaethol yn Llanrwst. Bydd yn llyweddu yn ei ail Eisteddfod Genedlaethol yn Nhregaron ymhen ychydig wythnosau. Mi fentra i ddeud fod Myrddin yn arbennig am ei fod o yn cyfuno mewn ffordd mor ddiymdrech y lleol, y cenedlaethol a'r rhyngwladol. Mae o'n adnabod i fro fel cefn i law. Mae o'n adnabod rhai corneli eraill o Gymru yn well na'r bobl sy'n byw yno. Ac mae o'n gwbl Ewropeaidd hefyd yn ei olwg ar y byd. Mewn gair, mae o yn ddyn pobl, ddyn cadarn i egwyddorion ac agored i feddwl. Yn ei eiriau ei hun, mi fym yn werthwr petrol y Metws y Coed, hogyn brecwast a the i gang o nafis, labrwr codi stondinau ar faes Steddfod, peintiwr tai a chariwr bêls. Mae rhyw grefft i bob gwaith ac mae rhywun ar ei ennill o gymysgu gyda gweithwyr mewn pob math o wahanol swyddi. Wel, bellach, mi fedrwch chi Myrddin ychwanegu yn llawen at y pethau hynny cymrawd yn y brifysgol hon. Un tro i astudio, does di, i Aber. Ond Aber eleni sy'n dod drechefn i godi ei chap i'n Myrddin ap ni. Ddirprwy gadeirydd y cyngor, mae'n bleser gen i gyflwyno Myrddin ap Dafydd i chi yn gymrawd Prifysgol Aberystwyth.
Pnawn da, llongyfarchiadau mawr I bawb sy'n rhan o'r achlysur llawen iawn yma wrth I ni ymryddhau o gyfnodau clo ac anodd. Pa ges I wahoddiad I seremoni raddio yma yn Aber cyn hyn nôl yn 1977, blwyddyn y BA, wel, penderfynu peidio bod yn bresennol nes i'r adag hynny. Doedd ochr academaidd yng nghyfnod un y coleg ddim wedi bod yn un ffrwythlon iawn I mi a deud y gwir. Ond dwi wedi sylwi bod y cyfnod clo, yr addasu I ddefnyddio cyfryngau newydd, wrth addysgu, wrth chwilio am wybodaeth a hefyd wrth asesu wedi esgor ar gyfleoedd creadigol. Gadewch felly I ni gydio yn y posibiliadau hynny a chreu profiad newydd mewn ysgolion a phrifysgolion. Mae yna gama bychin addawol eisoes ar droed. Mi fydd rhain o'ch chi yn mynd ymlaen I wasanaethu addysg Cymru. Ewch ar ysbryd newydd yna gyda chi. Ar wahân i'r ochr academaidd, mi dreilis I gyfnod arbennig yma yn Aber yng Nghymru, cymdeithas ifanc, ddawnus, ddiwiog, hwyliog a Chymraeg. A braf ydy gweld dros y blynyddoedd fod cymaint o'r to hwnnw o fyfyrwyr wedi cyflawni cymaint mewn cynifer o feysydd gwahanol. Dyna fydd eich braint a'ch profiad chitha hefyd. Defnyddiwch y pŵar a'r profiadau egnïol gawsoch chi yn Aber. Rydan ni angen cenhedlaeth newydd o bobl ifanc, ddeallus, annibynnol I barn, I wireddu I gweledigaeth newydd ar gyfer yr hen genedl yma. Dymuniadau gorau I chi I gyd, wrth I chi ddringo ysgol gyrfa neu wrth sefydlu eich mentra eich hunain. Rydyn ni'n freintiedig o fod wedi cael y cyfle a'r gefnogaeth I fod yma. Ac mae arnom ni drwy yr amser y cyfrifoldeb I gyfrannu wedyn at well gwlad, tecach byd, mwy cyfartal gyda pharch at bob haen o gymdeithas a phob diwylliant. Daliwch wrth eich gwerthoedd, daliwch ati, gnewch eich gorau, a chofiwch am yr amser braf a'r cwmni gwych a gafodd eich cenedlaeth chitha yma yn Aber. Ac mi welai chi yn Nhregaron. Diolch yn fawr. Gyfeillion, Graddedigion, llongyfachiadau enfawr I chi, a gyrraedd y diwrnod cofadwy hwn. Friends, graduates, my warmest congratulations to you on your wonderful achievements and for reaching this significant milestone in your careers. Now, it's left to me to do 3 things before bringing this ceremony to a close. The first, to acknowledge the very great support you've had from your friends, supporters and family members who have been with you, I hope, today, and who have supported you through your studies, emotionally, practically, and dare I say it, financially, during the toughest of times. I also, though, have to acknowledge that this graduation is a little different, and sadly for some, their friends and families may no longer be with us. But whoever it is who supported you on your journey towards this graduation, I would like you to stand now, see if you can make eye contact with them, and give them the biggest round of applause we've had this afternoon for their support of you. Diolch yn fawr iawn I chi. Now a member of the family of Aberystwyth alumni. Please don't forget us. We won't forget you, and stay in contact with the friends you've made here. In just a few months' time, we will celebrate our 150th birthday, and I hope that you will be part of our celebrations at some point during the next 12 to 15 months.
Please stay in touch. It's just been great that we've been able to provide for you through the most difficult of times. Now, just 2 notices. Every year we nominate a charity as the university's Charity of the Year. This year we've been raising money for the Welsh Air Ambulance that provide an invaluable service to those of us who live in rural Wales. This service is totally reliant on donations. So if you are able and if you would like to, it would be lovely if you made a donation, and there are collection buckets at the door. Could I ask the graduates to stay in their seats, please, because we have a graduation pin for you to mark this special day and your achievements. Please stay in your seats and the marshals will give you yours at the end of the ceremony. Now, before we all go, all that remains is for me to once again congratulate you, to wish you the very best as you take the next steps, whatever they may be, and to ask you all to join with me as we close our ceremony today in the time-honoured way by being upstanding for the national anthem, Hen Flwyd fy Nhadau, and then to remain standing as the platform party leaves the stage. Diolch yn fawr iawn I chi.